Tengok. Ni. Satu tinggi, satu rendah punya. So lebih punya. Ni lah Abun lah. Abun. Bun. Apa lu bikin? Ha? Kosong piston ring lah. Apa You saya- so order oversize ah. Hah? So order oversize ah. Sekarang mau kosong lah. Saya order oversize lah. Iyalah. Pasal bising main besar. Iyalah. Pasal you mau kosong. Apa sebab? Apa sebab? Ada You so tunjuk order sikit. over. Ah, Saya mesti tak boleh masuk itu blok ah. Mesti lah. Apa macam tak boleh masuk blok itu? Sangkut lah. Mari tengok apa macam mari. Ayo. Betul lah salah lu. Salah betul. Tengok. Angkat lampu tengok. Lebih punya. Itu pasal saya mau kosong lah. Apa? Bos saya sampai mati Ini macam. Sorry Abun, saya sudah salah order oversize distancing. Kasih Abun bikin tengah mati ya. Tak apa, you pelan-pelan kosong. Okey, tak apa, you pelan-pelan kosong. You pergi sana pelan-pelan kosong, tak apa. Okey, ini Suzuki Vitara. Ini ada dekat 80-annya. Suzuki ini kereta lama, sudah dekat 30 tahun punya lama punya kereta. Beli market pun murah lah. Saya ingat berapa ribu saja. Tetapi kalau mau repair 2-3 ribu dia tak jadi boleh repair. Ini engine sudah keluar asap hitam. So kalau betul-betul mau buat overhaul memang mahal. 3,000 sampai 7,000 tak tentu. Lagi mahal pada market value. So, owner pun suruh saya apa macam mau bikin. Saya tak ada wang mau bikin. Sebab saya beli mayan murah. Tak akan saya beli 3,000 mau bikin 7,000. Itulah masalah. So, saya pun cakap sama dia. Kita buat bypass. Apa macam bypass? Bypass dia biar brok sudah makan. Piston tak ada makan. Brok sudah makan, asap putih belakang dia keluar. Makan minyak hitam. So, apa macam bypass? Okay, you tengok apa macam bypass. Tengok saya biar orang bekerja apa macam bypass ah. Tengok ah. Ni lah Abun lah. Abun. Bun. Apa lu bikin? Kosong piston ring lah. Apa You saya- so order oversize ah. So order oversize ah. Sekarang mau kosong lah. Saya order oversize lah. Iyalah. Pasal bising main besar. Iyalah. Pasal you mau kosong. Apa sebab? Apa sebab? Ada You so tunjuk order sikit. over. Saya mesti Tak boleh masuk itu blok ah. Mesti lah. Apa macam tak boleh masuk blok itu? Sangkut lah. Mari tengok apa macam mari. Ayo. Betul lah salah lu. Salah betul. Tengok. Angkat lampu tengok. Apa macam oversize? Tunjuk sikit. Okey. Nampak? Angkat harusnya. Ini. Lari kaki. So, tak boleh pasang ah. Ini. Okey, you tunjuk ini. Pakai ini besi Okey. tunjuk. Pakai ini tunjuk. Saya boleh. Tengok. Ni. Satu tinggi, satu rendah punya. So lebih. Tengok. Ni. Satu tinggi, satu rendah punya. So lebih punya. Itu pasal saya mau kosong lah. Apa? Bos saya sampai mati Ini macam. Sorry Abun, saya sudah salah order
Abun bikin tengah mati ya. Tak apa, you pelan-pelan gosok. Okey, tak apa, you pelan-pelan gosok. You pergi sana pelan-pelan gosok, tak apa. Okey, saya nak bagi tahu. Bukan saya sengaja saja mau kasih order oversize. Lu tahu apa sebab? Sebab kalau ini prop, kita tak order oversize. So, ini prop kena mau pergi ribo. Ribo maknanya, dia mau potong ini blok, kasih besar, piston kena tukar, pistoning pun kena oversize. Itulah sebab. So, sekarang kita tak mau cost sangat tinggi. So, kita order sahaja piston ring, oversize, belakang suruh Abun pelan-pelan gosok balik, fit balik ini blok, kita masuk balik. So, kita boleh save cost banyak. Kita tak perlu angkat ini blok, bikin ribu. So, kita save masa, save wang, dengan murah, dengan cepat, kasih repair. So, ini macam saya sudah try banyak kereta boleh jadi. Tak ada asap putih makan, tak makan minyak hitam lagi. Ini panggil low cost. Sebab ini kereta biar modal, dia tak mahal sangat. Dia murah. 2-3 ribu kita boleh dapat. So, sekarang Abun sudah steady. Sudah buat itu size semua cantik. Sudah rapat. So, dia jarak sudah tak ada. Sudah boleh masuk fit. So, kita akan masuk balik piston. So, sudah kau tim. Murah dengan cepat. Murah banyak tau. Kalau biasa you mau overhaul engine angkat keluar, itu mau 3,000 sampai 7,000 tak tentu. So, sekarang kita ni macam buat baru 1,000 lebih saja. Okay? Faham? Okay? Bye-bye. Saya sini Uncle Chin, The Chin Engine Auto Service. Okay? Kau tim apa pun, ha? Belum. Belum lagi ya? Nah, ni mau sikit angkat masa. Okay, tak apa, you pelan-pelan buat. Janji tak ada asap keluar. Okay? Bye-bye.